a nase na Kòrsou. Barkunan di tur kaminda drenta sali porque waf den region semper Isla resaltá. Mi tawela, mi tata, mi tio i mi ruman a laborá e den ku hopi amor. Awe mi yu tin e mesun pashon, Refineria Isla ta su vishon. Famia Isla tene otro su man, tin un motibu pa nos selebrá. 30 Nos aña. ta fuerte, inteligente, madurá, nos ta kapas, nos por enfrentá, nos no tin miedu pa trabou. Isla t'ei pa hubentut. Isla t'ei pa grandinan. Isla semper a kontribuí ku nos pais. Ku kurason pa komunidat. 30 aña Refineria Isla. Masha pabien! Pa bon blòki ta Heavy Mix! Awor un ta beton so bo taña na Heavy Mix, awor bo taña bon blòki tambe, e mihó blòkinan, sea blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, hòl òf masif, klaro bo tin ku bai Heavy Mix Concrete. Ei ta blòki! Bo a tende? Tur hende ke blòki, sea pa konstrukshon di kas òf pa kualke edifisio, asta esun di mas grandi, e mihó blòkinan ta na Heavy Mix Concrete. Yama ocho 88 88 81. Hasi e pedido ku bo ke di blòki i Heavy Mix Concrete ta keda na Heincho Kool. Yama, pidi blòki bai gol, paso bo sa ku ta blòki sólido, blòki duru, blòki di kalidat di Heavy Mix Concrete. Nan sa bisa ku bida ta un paréntesis di e ineksistensia eterno. Nos tur ta eksperensiá diferente ruta di dolor i goso den nos bida, pero nos niun lo no keda pa semper. Pa mas ku bintisinku aña, El Consolador ta e fuente di sosten ora yega momento di yama nos ser kerinan ayó. Nos t'ei pa yuda bo ku entiero i kremashon, i bo por hasi entiero despues ku solo baha tambe. El Consolador. Kerido televidente bonochi y bon bini den bo programa di Den Nos Cas pa awe nochi. Nos ta contento pa duna cu nos un bia mas den otro programa di Den Nos Cas, e programa enfoca riba famia, e programa yama pa duna sosten, animo, curashi, forsa, instruccion na instituto asina importante di nos sociedad cu ta nos famianan. Awenochi nos ta yama bo danki pa tur e kantidat di reakshon riba e serie di programa anterior, e tema nos a presentá. I awenochi nos ta kla pa presentá bo otro interesante tema, otro interesante programa ku nos tabata tin den un seminario anteriormente kaminda nos a para ketu inisialmente pa papia di hende hòmber. Nos papia riba e tema e hende hòmber i e nesesidat importante pa e hòmber lanta tuma su lugá. I awenochi nos lo ban papia riba e tema di muhé. Lanta riba i sigui. Oh, hopi hende den bida kosnan a dal nan duru. Tin hende, un separashon, un divorsio, un relashon ku a kaba, un trabou ku bo a pèrdè, un amistat ku bo a pèrdè, un ser kerí ku bo a pèrdè, por hasi bo ta kai e bounan. E bou bo ta heridá, deskurashá, desanimá. Bon sa kon kuminsá bek di nobo, kon lanta riba i sigui. Awenochi den e serie aki di programa nos a presenta bo topiconan, nos a presenta bo sketch, nos a presenta bo tambe tepnan importante con e hende ey bou, e hende cu golpi y sla na e bida dal bo y laga bo ey bou kibra, destrosa, por lanta riba y ta e muhe E hòmber, e persona ku bo ta destiná, ku e Todopoderoso destiná pa bo ta. Ban pa awenochi disfrutá di e interesante seminario aki, e di dos anochi di e gran seminario di fin di siman aki di hende di hende i famia, e tema awenochi, Muhé, lanta ariba i sigui. Bonochi tur hende. Nos ta contento cu awenochi nos ta hunto, bo ta den nos cas, nos ta den cas di otro, pa nos tin un momento importante hunto riba e gran anochi aki, ora nos ban para ketu riba e gran tema aki den e ciclo di conferencia aki di Ta Ora pa Lanta Riba, awenochi cu e tema Muhé, Dama, Lanta Riba! Bisende ban di boy, Dama, si tin un cabayero bisa e cabayero, Ta ora pa nos lanta riba! Ta ora pa nos lanta riba. Bis'é den su kara, Bo ta di inmenso balor. Bis'é, Bo ta di balor. Ok, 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 ok. Tin hopi hende bou. Awenochi loke motivá nos e tema aki ta e kantidat di hende muhernan ei bou ta yora, ta lamentá. Bida a dal bo duru. Gòlpinan di bida, gòlpinan boi fa. Flechanan a dal bo, kibra bo kurason, kibra bo bida, kibra bo matrimonio, kibra bo relashon di di mama. Kosnan ku a pasa ku bo, ku awe tin bo na suela. Un esposo ku a bai, un pareha kisas ku a bai. Un yu ku hasi kosnan ku a bergonsá bo kara inmensamente i bo ta te ei bou ta puntra, Ku ki kara mi ta enfrentá hende? Kisas morto, malesa a separá bo di bo sernan stimá. Kanser, loke sea, hende òf malesa a separá bo di bo sernan stimá. Kanser, morto a hiba bo ser stimá i awe bo ta bo so i bo tin di kuminsá di nobo, pero bo no sa kon. Pero tin hende ei bou, bo ta den un relashon, den bida, den un amistat, pero ei bou bo ta maltratá, abusá, tendiendo palabranan denigrante, bo no ta bon, bo no ta sirbi, bo ta mahos, mi maldita sea, mi sa kuantu kos bo ke tende, anto bo ta ei bou, bo ta bisa ta basta. Anto bo ke lanta para i bria pa ta e hende ku a wòrdu kreá pa bo ta. Anto anochi mi sa tin diferente hende ku lo identifiká plenamente ku e tema aki i mi ta sigur ku na final si bo skucha, pone atenshon i sigui kada punto ku bo tende kana e stap aki, lo bo lanta riba i bira e muhé ku mañan bo ta wak bo mes den spil i bisa, Mi ta orguyoso di ta e muhé ku mi ta. Kuminsá deklará awe nochi, Mi ta orguyoso di ta e muher ku mi ta. Tin kabayeronan ta awe nochi tambe? Kabayeronan bo sab tambe. Ey, mi ta orguyoso di e hòmber ku mi ta. E e, e e, e e, no sin problema. Ok. Pero e tema aki, by the way, hopi dje prinsipio ku lo bo tende awe nochi ta aplikabel na hende hòmber tambe. Pasobra e bèrdat tin hopi hende hòmber tambe eibou. Es mas, hopi di nan pará awenochi na snack, na chino, na blachi bèrdè, na kasino. Mi sa unda mas ta eibou nan ta. Mi ke bo komprondé. I ta nan manera di di yora eibou den orguyo. No, no, nada, mi, mi ta sinti doló. Ma hopi hòmber tambe hereda eibou. Ke men e prinsipio na awenochi ta aplikabel totalmente na e hende hòmber. I pa ilustrá di ke nos ta papia awenochi, nos tin un dama ku ta bai ilustrá bo un muhé eibou i un muhé kon e por lanta, para i sigui. Nos yama dilanti awenochi nos dama ku ta eibou. Mi sa ki nomber su dun'é. Nos a inventá un nomber pa e dama eibou. A kiam'é? E dama ku yama eibou. Nos kiama eibou dilanti, eibou. E ta un hechi nomber, no? Eibou. Pa e presentá nos, ilustrá nos di ki nos ta papia, pa nos drenta e tema interesante, impreshonante ku nos ta meti awenochi. Alright. Ey muher, mira pa bo no yama mi mas, kòrda ke kos aki a kaba. Bo a tende mi bon? No app mi, no whatsapp, nada dje kosnan, mi no ke tende nada mas di bo Mayrin. Okey? Kachoi sarna ku bo ta. Mal nansi ku bo ta, bo ta sera e telefòn tambe den mi orea. Hopi mal manera hombre tin. Ta fada, hopi fada mi ta di dje. Mi ta yam'é pa su propio yu, p'e bin bisa mi no yam'é mas, no yam'é mas. Si mi por a pui trose den otro no lo mas hasié. Te awe mi ta kòrda kon ora nan a topa mi, nan a bisa mi, Bo ta un prenda, bo ta dushi. Anto hap bientu, dal mi, bati mi. Hopi kos pa pasa na man dje hòmber ei. Hopi kos, hopi kos. Mi ta ègt desgustá di dje. Kon bida por a trata mi asina aki? Palabranan di insulto, palabranan ku no por ripití. Anto komo si fuera no ta basta, m'a pèrdè trabou tambe. Sete kos di mas duru, m'a pèrdè mi trabou. O pakiko m'a pèrdè trabou? Pasobra e ta kana mòrs tur kaminda, anto hende ta bin kaminda mi ta bin pleita ku mi, kaminda basta ratu e ta hisa barku bai. E no ta paga ni alimentashon. Ami no por mas. Mi no por mas. Semper mi bida m'a tende hende papia kosnan insolente ku mi. Ora mi ta chikitu, mi ta kore kla. Mi ta kore kla ora mi tabata chikitu. Ku mi mama ta bisa mi, Bo pasa bo tata. Bo ta men kos kuné. Como si fuera no ta basta, mi mama drenta bida cu un homber cari hacha. Anto e homber cari hacha ey den mi inocencia di mucha. A mishi ku mi. Lo mi bisa mi mama. Lo mi bisa mi mama. Mama, mi ta wòrdu molestiá. El a bisa mi sera mi boka. Pasobra te ta duna kuminda pa nos kome den kas. Anto si mi tin kos di bisa, mi tin ku bis'é pafó. E bida ei mi ta tin, un bida asina, slana chikitu, wòrdu insultá, intimidá, bira grandi, haña un hòmber, kasa ku un hòmber ku a maltratá mi, pa despues biba na porta di snèk. Anto bai ku un muhé ku ta mas chikitu. Ta bai bisa, e parse e muhé su abuelo. Kiko e kos ku mi ta haña mi aki? Mi no por, mi ta un muhé, mi no ta sirbi. Esei so mi por bisa, mi no ta sirbi, pasobra ta mi so ta pasa den e kosnan aki. Mi a bis'é mi ta mand'é vògteirat. Ke sinbergwensa laga sa? Mi ta kita for e trabou anto ni abo ni e. M'a traha duru, hopi duru mi a traha pa e yu aki. Ora mi bisa duru no, ta duru mi ke men. Dan ta mahinta kuator di marduga. Kuminsá drecha mi mes. Kaba lanta yu, drecha yu, pone yu kla. Pa asina ei mi por sali kas laga yu pa ora bus bin busk'é. Mi ta sali kana di su kasa. Mi ta kana na pia pa mi por yega Mahuma kuminsá strika paña. Hopi duru mi ta tra. Pa ora mi sali for dje nanan, ainda mi bai hasi un otro un trabou di limpiesa. Mi ta yega kas hopi lat, pero tur esei pasobra mi hòmber ta duna sèn, no ta duna mi sèn. Nto mami ta hul, hul, hul ke tu bai. Anto awor e mucha ta disidí ke ta bati su kurpa bai, bai sinta pasa droga, bai wòrdu será ya nana. Anto hamu ke tende tampoko ke ta pasando ku su yu. Bèrgwensa, un ami asina aki ku semper ha a lucha, ma papia ku e mucha. Awor ata mi ku tur nan bèrgwensa so tur hende sa kiko ta pasando. Ami no por mas. Awor sí ta dimas. Preshon, suku. Definitivamente, Señor. Si bo por a tuma mi bida lo tabata bon, pasobra ami sigur no por mas. Mi no ta mira sentido mas di bida. Mi no ta mir'ele mas, lo mi no sa kiko pa mi hasi. E bida aki ta un bida sumamente duru, un bida sumamente doloroso. Si un hende por a komprondé mi, si un hende por a komprondé mi, anto nan lo sa ki ta nifiká ora un muhé ta wòrdu batí, lastrá, lastimá kompletamente. No tin sèn. Anto den e kas di hür ku mi ta, mi di dos luna ku mi por paga. Dos luna mi no por paga. Pa e sinbèrgwensa di buchi bin bisa mi si mi no paga mi tin ku sali pafó òf mi tin ku paga di un otro manera. Anto mi no ta dispuesto di paga na niun otro manera. Mi no por. Definitivamente. Ata tur un hende bin na mi kas, e di ku mi pa bin turi un charla, kuenti lanta riba. Mi sa yu, pasobra mi a kome tera asina tantu ku mi no tin forsa pa lanta mas. Pero mi ta kere mi ta bai skucha e charla tòg. Ey bou bo ta mas ku bon bini avenochi pasobra bo no tei keda ey bou mas. Bo tei? E dama aki no ta bai keda ey bou mas. P'esei avenochi e tema muhé. Eibou, no sa mi nomber kami dama? Eibou. Nechi nomber, ha? Lanta riba. Pero na final e nomber ta cambia, mi su nomber ta bira Eiriba, ok? Si cuminsa Eibou e ta caba yama Eiriba na final dje charla aki. Nos ta ban analisá avenochi, nos ta mira e caso aki, tin hopi dan pa lo identifica cu e historia aki of parti di dje of cierto elementonan di dje E dama ei bou ora bida a dal bo duro. Nos e prome slide awe nochi. Kua ta e kosnan ku hopi bia ta hiba ku e dama awe ta terminá ei bou na suela? Entre otro, divorsio i separashon. Nos sa ku entre tantu na Kòrsou kasi 60% di tur hende ku kasa ta divorsiá. I bou di nan bibá tambe ta e mesun sifra aproksimadamente. Hende ta divorsiá, separá i den hopi kaso aki na Kòrsou nos ta divorsiá pero habrí for di otro ku rabia, ku odio, ku sed di vengansa. Nos ta terminá destruyendo otro. Entonces hopi bia banda dje divorsio ku ya a kibra nos, ku e relashon a kibra, kuantu bia tambe den mayor kaso notabel ta ku nos ta terminá ku nos ke destruí e hende ku a keda tras ei tambe. I nos tin placer ku matrimonio a keda bou i nos ke pa e hende tambe ta ei bou den tera. Loke ta pasa masha bibia. Dus ta un dje kousanan masha masha frekuente dikon nos ta mira asina tantu kaso di e dama aki ku ta ei bou na suela. Yo bibia no unikamente e relashon a kaba pero prome ku el a kaba ya kaba ta tin abusu, maltrato ke mendi hopi bia ba biba kos tan doloroso kaba tempunan difisil humiyashon final di kuenta bo ta terminá tambe for di otro. Di otro banda nos hopi kaso kaminda e hòmber a simplemente piki su bulchinan el a bai. Bai laga bo bo so, bai laga bo un hende diferente, bai laga bo sin posible bo nesesidatnan kibra bo kurason. I algun bia nos tin di bisa, no unikamente el a bai, tin bia e t'ei presente. E t'ei, anto tin bia laga e bisa bo, tin bia no. Mihó un hende no t'ei ku e t'ei pa si bo doló. I algun bia e hende t'ei presente, pero e tin bo ei bou. E tin plaser en destruí, humiyá, lastrá bo, i algun bia bo no por sali for dje siklo ei kimen di tin bia tambe e ta presente, pero e ta ousente den aplaudí bo, balorá bo, etcetera. Pero hopi di hende muhé ei bou tambe. Bo a tende awe nochi jefrou of señora ei bou a bisa, Bo sa kuantu bia mi a wòrdu ofresé, tende ki bo ta bo bo paga bo hür? Ei, mi ta paga bo hür pa bo. I bo no tin nodi di paga mi bèk ku un solo depchi. Pero bo ta pag'é no den lengte, den breedte. Bo ta ei ku mi? Bo ta pag'é si, bo ta paga bo hür, pero no para drumí. Bo ta ei ku mi? I hopi bia kuantu dama ya heridá den situashon difísil ta terminá ei bou den un relashon ku tin bia bo no tabata ke, no tabata bo intenshon, pero hopi bia simplemente bo a wòrdu manipulá, hinká, bo a wòrdu den un situashon ku bo no ke, algun bia bo a wòrdu sedusí i bo ta sinti bo bo ta lanta djei. Sí, bo debe ta pagá. Bo hür ta pagá, pero abo ta sinti bo nada na wèrki, basura. Nòmber di bo ta wak bo mes i bisa, Mi ta odia e hende ki. Mi ta puntra awe nochi pa ningun testimonio esun di mester. Mi ta kere ku esei sa pasa aki na Kòrsou. No? E ta pasa? Oh. Pero nos tin tambe e hende ku ta bini for di un relashon ilísito ku a kaba. Oh, laga mi bisa e manera ta aki. Nos tin di rekonosé ku e bèrdat ta tin un relashon ku ta kaba. Pero e bèrdat ta tin hopi hende for di relashonnan ku bo no tabata bo kasá ni bo pareha, pero hende ta klik na otro. I kuantu bia e relashon ta kaba, anto bo si ta doló, bo no por a konta niun hende ku bo ta tin e relashon. Bo ta ei? Anto bo ta terminá ta yora bo so e bo hende a bai laga bo. Oh, algun bia el a bai bèk su kas ku su kasá. Bo ta sinti, um, bo mira nan pasa nan dos man tené. Bo a bai un kaminda, bo ta mir'é ta papia komo si fuera gran hòmber, bo ta bisa, E demonio ei! Bo ta ei ku mi? Ha? Bo ta ei ku mi? Anto di repente awor si bo kurason si a pega na dje. I awor e si ta lanta bisa bo, Mi ta bai kaseka Thelma bèk. I bo ten un rabia riba bo mes, riba Thelma, bo ke mat'é, bo ta yam'é zundr'é, bo ke manda outo riba dje i bo ta ei bou kibrá. Ma tene ke pèrdè nan sernan stimá, malesa, tin hopi hende awe kasánan ta muri, malesa, aksidente, asesinato, i kuantu esnan ku a pèrdè yunan stimá, pèrdè pareha, pèrdè nan yunan, pèrdè nan relashon debí na Kosnan ku por a pasa, malesa i morto etsetera i bo ta eibou. Pero su penta mi di e hende kisas eibou presente, pero e hende ei ku ta den relashon pero ku ta bibando insulto, palabranan denigrante pa kibra bo pa bo ta eibou. Hendenan den relashonnan disfunshonal ku bo ta huntu ku e hende pero praktikamente bo ta puntra pakiko mi t'ei? I tin grupo di hende, obviamente hende muhé e bou, nan bo ta e bou pasobra manera dama bo mira avenochi, bo no tin trabou, bo no tin entrada, kisas ba offer bo mes op, bo no sigui studia, bo no sigui prepara bo mes paso bo a pensa ku nos lo biba felis, el a priminti bo shelu i tera. Bo ta konvensí ku nos sigui biba den felisidat bai dilanti i awe a taha bo ei bou, bo a entregá bo bida, bo hubentut, bo a nega bo mes tur klase di kos pa bo bida, pa bo relashon, pa bo famia i awe bo ta bo so na suelo, bo ta puntra, Unda mi ta kuminsá bèk di nobo? Algun bia hende a kustumá mira bo kuné. Tur kaminda bo bai kuné. Bo ta puntra, Unda mi ta sali bai mi so? Tin bia bo no tin ni amiganan, tin bia el a separá bo di bo amiganan, bo no tin mag di tin amiga, anto e tabata tur kos pa bo, bo no mag bai saka mamai, bo no mag bai saka linchi, nan siña bo mal ehèmpel, enfin, e tabata prende tur kos pa bo, i awe no tin mas. Ya bo ta sinta awe, unda mi ta bai? Bo ta eibou, kibrá, destrosá, heridá, e hende eibou kuné nos kier papia awe nochi i ekipá bo pa lanta para i ta tur loke E Ser Supremo determiná pa bo ta. Nos siguiente slide, por fabor. Nos a menshoná tambe situashon rondó di yunan. O kuantu hende awe bo mira ku bo situashon a bo ta bou na suela. Bo yunan manera e dama ke es un kos bergonsoso. Bo a eduká nan, bo a forma nan. Ma e muchanan aki derepente bo a sakrifiká bo tempu pa nan. Tata bai laga bo ku nan, bo so ku nan. I awe muchanan aki pa nesesidat ata e kara a sali den koran, front page. I awe no menshoná nòmber i fam, yu di tal i tal. Tur hende ta puntra mesora, Ey ta ken esei ta? Ta bo yu? Ku ki kara bo ta lanta? I tin obe kara na suela e bou nan. Reputashon heridá, bo ego komo hende heridá, bo orguyo komo hende, bo nòmber bini abou, hende papia ku ta di bo. Heridá pa flechanan, bòftanan di bida, humiashon. Insulto, palabranan denigrante, abuso emoshonal, físiko, hendenan ka pasa kos di manera e dama aki, ku ta biba ku kosnan den nan, ku for di chikitu, for di hubentut, bo a wòrdu mishí, toká, bo no por a konta niun hende. Bo ta biba ku un sekreto, bo tin trauma, bo ta deprimí, pero bo no por konta niun hende. Bo a intentá na konta, ma nan bo tene, nan no kere bo. Bo mama di ku bo tende aki, No stòp di kansa mi kabes. Si mi mand'é bai, kiko bo ta kome? Anto, bo a biba abusu, maltrato. Hendenan ka wòrdu abusá. Bo no tin mag di bai serka niun famia. Bo no por rekonosé niun hende. Abusu, maltrato seksual, emoshonal, palabranan pa destruí bo. Mi ke bisa bo, algun bia palabranan si hasi mas daño. Insulto, abusu emoshonal tin bia no ta muchu mas peor, mi no ta wanta nan dal bo. Pero e palabra ku ta kòrta den bo alma paden, anto hende sa bon di usa eseinan. Tin mi apòstel ku bo ta keda debou, bo ta lanta nunka mas, bo no ta kere. Anto e kos ta pibia, hende ta bisa bo e kosnan aki. Esnan bo tene fe chikitu, bo no ta sirbi, bo no ta nada, bo ta mahos, bo ta kiko. Bo biba den bo formashonnan bira parti di bo. E biba pa bo bida bo ta eibou. Ban sigui, siguiente slide. Pero kua ta e sintimentunan ku hopi bia ta kompañá e hende ku ta ebou? Kua ta e kosnan ku hopi bia ta kompañá e hende na suela? Hopi bia bida por dal un shòk. Tin hopi hende ta ebou te ainda bo no por kaba di komprondé kiko a pasa. Kiko a pone ku buchi a lanta bai? Bo bo ta ebou pero bo ta den shòk. Bo ta puntra, bo ta kanda komo si fuera loke a pasa ni a pasa. O tin hende ku hende bai fe nan den nan bida. Kosnan a pasa, bo ta kanda komo si fuera nada un pasa. Tin hende ku ainda kasá a bai i ta lanta meinta drecha pan p'e. Bo ta ei? Si, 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 serio, serio. Lanta drecha su pan p'e, so bo no por kere ku el a bai. Ainda su dashinan ta kologá ei, pasobra bo no por kere ku loke a pasa aki a pasa. Sí, shòk, denial, e koki no por ta, mi no por kere. Sintimentu komun ora nos ta ebou. Pero hopi bes despues dje ta sigui e fase di doló, tristesa, desesperashon, ansiedat, depreshon. Kimen e sintimentu bo ta yora, bo ta lamentá, bo ta tristu, bo ta kibrá. Pero hopi bia mescla tambe cu berguensa. Kico hende lo bisa? Ki ta e pasa awor? Oh, algun bia culpabilidad. Oh, el a bisa mi! Si mi no stop di grita y pleita, e ta bay laga mi. Bo ta ey? El a taha mi. Stop ke manera cu bo tin ey. Pasobra algun bia nos ta e bou pa nos boca. Bo ta ey cu mi? Nos tin bia e dama no ta dal wanta ni moketa. Pero bo sa ken por ta skerpi? Kuidou ku lenga di damanan. Si òf no? Si òf no? Kuchu ku ta kòrta ruman warda bo kurpa. Dama bo bisa bo, kere mi, dama bo bisa palabranan no mes òf mas profundo denigrante ku ta kibra ku hende hòmber. Si nan bisa bo no, laga mi sa bo, bo bisa un dama e no ta sirbi, e dama ta asept'é. E no ta asept'é, e ta bisa ya, ta bo asuntu, ta bo ta pensa asina. Bo bisa un hòmber den su kara, tende mi ki kabayero. Bo no ta sirbi no ni komo hòmber, ni komo kònkòmber, ni e komo bo ta kere bo ta hasi e bon ei, ni e koi bo no ta hasi e bon. Bo ta ei? Ni e koi loko bo ta hasi no, bo no ta hasi e bon. Mihó m'a kasa ku Wincho. Bo ta ku mi? Ke mihó bibiá tambe e dama ta víktima di kulpabilidat. Kos ku bo a hasi na taha bo, spièrta bo, kuid'é. No, bo no ta wòri, kuid'é. Sostené. Bon te, tur kaminda e ta tende bo ta un gran hòmber. Esaki abo e ta tende e ta sirbi. Bo ta ku mi? Tur kaminda e ta un bon hòmber. Esaki abo na kas bon ta sirbi, bon ta esaki, bon ta esaya. Anto hopi be ora e bai bo ta bisa e e, anto bo ta tristu. Ora bo mir'é felis mañan ku un otro, tende ta bisa bo ki awor mi ta biba i bo mes ta mira i bisa e hòmber ta felis di bèrdat, bo sa, bo por konosé. Anto hopi be kulpabilidat, bèrgwensa, paso kosnan ka bai robes. Pero hopi bia i bo ta e bou, bo tin rabia, odio, resentimentu, sed di vengansa. E kos ei ta sintimentunan, e otro slide, ku hopi bia e persona aki ora ta pasa den. Negativismo, bo ta negativo, bo ta hende bou, bo no ta mira nada, tur kos ta negativo, tur lus a paga. Yo bibia den e hende aki ora e proceso aki no sigui. Pasobra normalmente nos tur ta pasa den e procesonan aki. Bo sa tur hende ku pasa den kos ta pasa den momentonan di shock, denial, despues tristesa, doló i despues poko poko bo ta rekuperá i bo ta sigui dilanti. Pero problema ta ora bibia bo keda pegá den e proceso. To bo a keda pegá den denial, bo a keda pegá ta yora constantemente, bo a keda pegá den rabia y odio, bo a keda pegá den berguensa. Anto hopi bia ora bo keda pegá ku no por sigui, tende ki ta pasa hopi bia ku bo aki, negativismo. Eskohonan robes ku nos ta hasi hopi bia den bida. Bo sa hopi hende eibou ta gusta hasi eskohonan robes. El a bai laga bo. Mi ta usa ehèmpel el a bai laga bo. Pero bo ke demostr'é ku mi tambe por haña un. Bo ta ei? Mi ta bai mustr'é pasobra bo no por lanta para, mi bo ke un hende pa yuda bo lanta para. Bo mester un stòki. Mi ta bai mustr'é ku mi tambe por. Ku mi tambe por haña unu. Anto bo sa ken bo ta pibia? Malora. Bo sa ken bo ta haña algun bia? E kolega di bo ku tur tempu ta ta wak bo ei sa ku awo bo ta víktima herida o manipulá bo. Oh, hendenan ku tabata amigu di bo stan dos komo pareha. Ey! Huh, amigu di boso kas derepente, oh! E amigu ey ku nunka mustra interes den bo, derepente, amigu di bo stan dos di kas. Kisa bo stan dos pareha amigu, derepente ta bin un freskura riba bo, ta unda sali? Pero e konosé bo doló, pasobra ora bo ta bou, bo ta vulnerabel. Eskohe na robes, bo ke mustra hende, bo ke demostrá esaki, anto bibia bo ta bolbe bira víktima un biaha mas. Bo sa tanten, laga mi bisa awenochi, tanten bo no kura di un relashon, bo no kura di un gòlpi, bo ta bou, bo no ta kla pa nada nobo. Si bo ta kla pa un frakaso di dos bia. Ta p'esei tin tantu relashon di dos bia ta frakasá, pasobra bo no ta kla, bo tin rabia, bo tin odio, bo tin sed di vengansa, bo no ta kla. Anto bo buska un pleister, ma e pleister no ta funshoná hopi bia, i despues bo ta sinti bo huzá, bo ta sinti bo ta duele di bo mes, bèrgwensa di bo mes, asta fis di bo mes, ta kon bin e kos por a pasa mi? Pasobra bo a burla den algu pasobra bo no ta kla. Ta p'esei no usa nunka e skapatorionan aki. Bo ta terminá mas víktima. Ora bo ta e bou no, kura promé. Bo ta ei ku mi? Warda rustig. Tuma bo tempu pa bo san, pa ora nan kura promé ku bo bula den algu nobo. Ok? Posibel bo ta terminá ta víktima un bia mas nobo. Pero bia ora bo ta e bou, bo tin problemanan tambe di salú físiko. Sa kuantu hende awe ku suku, e dama bisa bo, preshon, no sa bon bon, strès largu. Preokupashon largu ta asosiá ku preshon haltu, malesa di suku, imunidat abou, risiko oumentá pa kanser, pa kasi tur malesa ora bo ta biba largu den preokupashon, den strès. Nos ta kere asta ku aki na Kòrsou Un dje motibunan di tantu kanser ta tin hopi hende ta biba bou di preshon, stress. Hopi hende, masha hopi hende muhé. Mi sa kuantu hende mi felis tin. Mi ke puntra be nochi kuantu hende mi felis tin kiden. Mi tin miedu di puntra. Teste? Kuantu dama por bisa be nochi mi ta un muher kompletamente felis. Mi ke bisa bo, mi ta kontentu. Yinsa bon awe nochi. Ok. Oh, oh, oh. Ba, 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 hey. Hallo. Ba mira kaba. E ta e minoria. Ta e minoria, no ta bon. Ok. Problemanan di salú físiko, salú emoshonal, bon pa druma anochi, Valium, strès. Xanax, en fin, remedinan pa drumi pasobra bon por druma anochi, bo ta bou, bou di stress, emocionalmente bo ta yora, bo, bo ta kibra, bo ta e hende ei ku bo ta mira asta tin bia e hende ei ta asina, e ta ni realisa. E pobre ta kana asina ke papia su so. Unda ke yega, hende ni konosé bo. Ey, bo sa Winky tabata, bo ta pará den un den banko su tras, en bon konosé. Bo sa, e kasá di mi no, Win, bon ken ta Win? Bon sa ni ta ken, ma e pober ta papia, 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 ken ke topa? Bo tin di konta ki a pasa bo. Bai ripara koe? Tin un dama un biaha, mi ta konta bo, tin un dama asina ei bou, na un okashon, e ta buska mi pa papia kuné, no por haña mi. Anto el a yama na kas. Un dama ku ta biba ku tantu strès. Un dia mi yu hòmber e ta tin apenas diesinku aña tempu. El a kohe telefòn, e di señor di kuné ta tal i tal i tal. E di kuné, Bo tata t'ei? E di ku no, mi tata no t'ei. Pero e di, Ke yama bo? E di, Mi yama Cliff. Kuantu aña bo tin? Di diesinku aña. Bo tambe ta bon! E dama aki, e dama aki a keda un ora largu papia ku un mucha di diesinku aña. Bo ta komi? Bo ta komi? E, e hende bira, hende, hopi hende bira no ta bon. I hopi nos a, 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 a perde e liña di bèrdat, ok? Dus bo ta bira tin bia asta sikológikamente malu, ok? I tin bia efekto negativo di bèrdat riba bo yunan, efektonan riba bo sernan kerí. Kuantu bia e mama asina aki, bo ta papia, bo ta proyektá e mesun kos riba bo yunan. Bo ta proyektá negativismo, bo ta bo ta proyektá pesimismo. Nan ta mira bo, nan ta duele di bo, nan ta tristesa, doló. Nos ta afektá nos yunan tambe ora i nos sernan kerí. Ora bo mama mira bo aski, bo tata, hende mira bo, nan ta duele di bo, hende ta medelei di bo. Ta mira e hende ei ku e bounan dus ku su efekto ta afektá hasta su sernan kerí. Dus obviamente awenochi no ta bal la pena keda ei bou, si òf no? Siguiente slide por fabor. Awe pregunta awe nochi ta bai ta, Kon mi por lanta riba? Kon pa lanta riba for di e situashon ferfelo aki? Kon mi ta hasi lanta riba? By the way, mi ke bisa bo hopi bia tambe, bo ta mira hendenan ku e problema aki por desarrolla problemanan psikosomatiko. Bo sa awe hopi hende ta bai dòkter, bo tin ta bai dòkter, bo tin bou. Bo tin doloi kabes tur dia, doloi lomba, doloi spier, doló djesaki, hiperventilatie, bo ta bai dòkter, bo ta sinti ku bo ta malu. Tur tèst ta sali konstantemente, tur kos ta bon, pero bo ta malu. Tur kos ta bon, tur kos ta bon señora, nir ta bon, urina ta bon, suku, tur kos, pero bo ta malu. Pa mustra bo ku mente di hende, un porsentahe grandi di malesa ta sikosomátiko. Ora bo mente no ta bon, ora emoshonalmente bo no ta bon, ta afektá asta bo salud den profundidat. E pregunta awe nochi ta, nos ta kibao? Anto mas ku tur kos e tema ta lanta riba. Nos a analisá e motibu pakiko i kousanan, pero nos ta mira awor kon nos por Lanta riba. Kon nos por bòltu e situashon aki? Kon nos ta ban lanta riba? Na promé lugá, bo tin di realisá e kondishon ku bo ta den i mira su efekto. Awe nochi nos ta ilustrá, nos ta papia di e konsepto pa bo komprondé ku e situashon no ta bal la pena keda tempu den dje. E ta bai mata bo asta. Bo ta muri emoshonalmente, bo ta muri sikológikamente, bo ta muri asta físikamente, e ta mata bo. Ke men no tin situashon pa pèrdurá den dje. No lag'é dura. Anto hopi bia bo sa ta tur ora bo mira efekto di un kos, daño di un komportashon, daño di un situashon, esaki mester motivá bo pa hasi un kambio. Ke men di realisá ku e kondishon bo ta den aki, e dañonan, mir'é. Tin bia algun di nos wak bo mes den spil. Wak kon a bira aki. Mira mi kara aki. Tin algun di boso, bo ta kiba sa bo ta mira djaleu. Bo ta mira kon e ta bisti, kon e ta kanta. Tin djaleu bo ta mira kaba ku ku afektá nan, si òf no? Si òf no? Kara largu ruman, para wak den spil mira, tin bia mira mi ta kon mi por a bira asina aki eh? Mira ki bida hasi ku mi, si! Para ke ta algun bia analisá efektonan. I pa tur kambio den e bida aki, bo tin di tuma un desishon. Deseo di kambia so no ta basta. Ku bo ke sali so no ta basta. Den bida ta importante pa bo tuma un desishon. Si awenochi bo ta un persona ku por identifiká ku kualke sirkunstanshanan aki, kisas no ta tur ta apliká na bo, pero bo ke bisa bo no kier ta sino mas bisa bo mes, Awe dia dies di mart mi a disidí ku ta basta. Ta basta, no mas! No mas! Mi no ta bai keda mas aki bou. Mi no ta keda aki bou na awe, yena bo nomber. M'a disidí, dama ei bou di, ta te awe mi yama ei bou. Ta te awe mi yama aki bou. Djawe pa dilanti mi nomber ta bai ta eriba. Bo ta ei? Bo ta kla pa bo brand nobo? Bo ta ei pa bo nomber nobo? Bo ta ei pa bo marka nobo? Nos ta bai kambia di nomber, nos ta bai kambia di aktitut, nos ta bai ta un hende nobo. I den kuadro ei nos ta mira anochi e kosnan ku bo tin di hasi si bo ke ta e hende nobo aki. Na promé lugá, siguiente slide, bo tin di kere ku bo por lanta riba i ta tur loke e Kreador a destiná bo pa bo ta. Laat mi ripití awenochi. Bo tin di kere i bo tin di spera ku mi por lanta riba i ta tur loke e Kreador ku a krea mi maraviyosamente, pasobra bo ta maraviyosamente kreá, bo no ta ken ku ta, dama. Ya mi sa bo, promé ku bo a nanse. Promé ku bo a nanse, tabatin un multitut di simia. Bo sa pa un hòmber prokreá awe, e mester tin mas o ménos un 60 mion simia pa mililiter pa e por prokreá. I si bo kalkulá ku tin mas o ménos un sinku mililiter na momentu di eyakulashon pa prokreashon, Nos ta pende di kuenta di treshen mion simia. E treshen mion simia ta kuminsá landa ku un moveshon na rabo asina pa bai dilanti. Nan ta bati ala asiki pa bai dilanti. Nan ta bati ala pa nan subi. Anto esun promé ku yega, e gampion ku yega ei, e ta bula, e ta drenta, e ta bai ariba. Anto ora e drenta, porta ta sera su tras ku niun otro no por drenta, un solo kampion. Laga mi sa bo, bo sa ken tabata e gampion den treshe mion ei? Abo! Un aplauso pa bo mes awenochi, bo no ken ku ta! Bo ta nansé pa triunfá. Ey, bo ta di inmenso balor, dama, kabayero, bo no ta ken ku ta. Dus awenochi laga hende trata bo komo ken ku ta. Ni bo mes trata bo mes komo ken ku ta. Bo ta úniko. Bo ta speshal. Bo ta nansé pa triunfo. Bo ta ei komo awenochi. Un aplauso mi a pa bo mes. Bo ta balioso. I ta importante pa bo por visualisá. Wak, bo ta aki bou, pero bo mester por mira bo mes lantá ariba. Pasobra den e bida aki, si bo no por mira algu, bo no por alkans'é. Si bo no por mir'é, bo no por bir'é. Si bo no por mira e situashon nobo, bo no por bira den situashon. Bo mester por mir'é i awenochi kere ku den bo tin tur kos depositá pa bo ta e hende viktorioso, e hende nobo ei. Bo ta ei? Bo tin di kere, sí, bati man pa bo mes, kere! Bo sa kon importante ta? Bo ta aplaudiendo, bo sa kon importante pa bo afirmá bo mes? Wak bo mes den spil, bisa mi mes, E dama bunita aki, e dama presioso aki, kon bo ke bisa? Ku kabei kòrtiku, ku nanishi hanchu, ku orea chikitu, kon ku bo ke bis'é? No tin dos manera dje. Anto bis'é, Ey, bo ta presioso, temerosamente kriá i formá. Ken importante pa bo visualisá ken bo ta. Importante, balor propio. Mi ke pa bo sa ku mayoria hende ku ta ebou ta sufri pasobra nan tin problema serio di. nan balor di ken nan ta. Lo bo trata bo mes di akuerdo ku e balor ku bo ta duna bo mes. Hopi be bo te bou ta wanta kos pasobra bo no sa bo balor. Bo no sa ken bo ta. Ke men realisá ku bo ta di balor. Realisá ku tin un gigante den bo, bo no ta ken ku ta. Bo mester un bon konsepto di ken bo mes ta. Stòp di papia malu di bo mes. Hende mi ta maos, mi ta bieu, mi ta flaku, mi ta kiko. Prepara den mundu ki tur weya tin un tapadera. Hende mi ta maos, un aplauso. Kiko hende mi ta gordo? Awel, Dios a krea flaku, mediano, gordo, hanchu, haltu, kòrtiku pa ser sa ku den mundu aki tin hende ku ta hanchu so nan ke. Mi tin un ruman hòmber ku si bo no ta midi esaki òf mas e no tin drai wak bo wak. Sorry! Bo por ta nobenta, henter awe nochi, bo por ta nobenta, sesenta, nobenta, pero si aki banda bo no ta banda di shen, shen binti nan bo no ta pasa. E no tin drai wak bo. Kana bai bin bai bin e prong manera manera maribomba, no ta tin drai wak bo. Bo mester ta asina aki. Bo ta ei? Bo aseptá bo mes manera bo ta. Rekonosé ken bo ta. Presioso manera bo ta ei. Kabei duru, kabei kòrtiku, blanku, pretu, kon ku bo ta, bo ta maraviyosamente. Sa bo balor. Oké? Lant'é den bo. Tin un bon konsepto di bo mes. Anto, stòp di wòri loke hende bisa bo. Laga mi ripití awe nochi, Ta importante pa bo sa ken bo ta. Awe no, reprendé loke tur hende a bisa bo. Por ta mama, tata, abuelo, èks, tende ki ta bo asuntu. Stòp di kere nan. Laga mi bisa bo asina aki. Si un hende bisa bo, Ey, bo ta un speaker. Ey, dama, un speaker bo ta. Ke bo ta bis'é? Ke bo ta bisa mi? Dama, bo ta un speaker. Ke bo ta bisa mi? Kabayero, bo kabes no ta bon. Mi no ta un speaker. Pasobra bo no ta kere bo ta un speaker. Dikon ora nan bisa bo bo ta maos si bo ta kere? Dikon bo ta kere? Bo di berdad loke bo ta kere ta sucede cu bo. Dios awe nochi sa ken bo ta y prepara pa un amor completo y incondicional pa bo mes. Bo a bisa haci un SWOT. Bo ta un SWOT? SWOT ta para pa bo strengthsnan, bo fortalesanan, acepta bo mes manera bo ta. E way ta para bo weaknessesnan. Nos tur tin cierto debilidadnan, reconoce nan tambe ta importante. Mi sa mi debilidad. Opportunitiesnan, sa kuantu oportunidat bo tambe tin. I threat, i theta por e threatsnan òf e menasanan. Ke mi awenochi aseptá bo mes manera bo ta. Aseptá ken mi ta, mi debilidatnan, mi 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 fortalesa, mi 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 virtutnan. Oh, mi sa mi debilidatnan tambe. Mi ta aseptá mi mes manera mi ta. Sí òf no? Konosé bo mes. Pero ta importante pa bo deskubrí bo propósito personal den e bida aki. Laga mi sa bo. Ba nanse kasá? Ba nanse ku pareha? Ba nanse ku doño di trabou? Bo ta ei ku mi? Wak, bo no wòrdu krea pa nachi kon aki. Tin un propósito di kon abo ta aki riba tera. I deskribí ken bo ta pa bo mes. No laga bo felisidat den man di ningun hende. Sa pa ki bo t'ei, pa ki bo ta útil. Laga mi bisa bo, mi ta yama Dios danki pa mi kasá ku yunan, danki pa nan, Señor. Pero mi ke bisa bo, mi felisidat no ta dependé di nan. No nan ta, pa mi bisa nan awenochi. Nan sa ta, mi sa nan tur ora. Mi ta stima nan inmensamente, pero mi ta kontento ku e hende ku mi ta. Ku Dios hasi di mi. Anto pa ende ku mi ta aki mi ta duna, mi ta risibí hopi for di nan. Sí, danki Dios! Pero mi no ta dep, mi sa pakiko mi tei. Bo mester asta mi mi a wòrdu yamá den e bida pa mi por instruí, pa mi por forma, pa ministrá na otro. Sa paki bo tei den kara di tera aki? Ora bo wowo sirbi esei bo bisa no, m'a kontribuí na algu, m'a yuda hende. Ora bo mundu bo wowo sirbi sa, m'a kontribuí na algu den e mundu aki. Pa un mucha haña felisidat, pa un hende ta mihó hende. Sa pakiko bo tei riba karetera aki? Importante, sa bo propósito. E ta yuda bo sa bo balor tambe segun bo ta deskubrí bo bo propósito. Siguiente slide por fabor. Saka lèsnan for di eksperiensia di otronan. Laga mi ripití awe nochi. Bo sa hopi hende ku ta e bou awe ku a lanta di bisa bo ora nan a mira kiko otronan a logra. Mi ta sigur bo a tende historia di muhernan ku a pasa den kosnan pió ku bo, pero ku a lanta para. Sa bo tin un amiga, un konosí, un kolega, un hende òf un buki ku bo a lesa, hendenan ku a pasa kosnan, pero ora bo tende ken nan ta awe. Bo sa mi ta gusta tende historia di un dama manera un Oprah Winfrey. Awe bo ta tende papia komo un dama konsiderá un dje dama mas influyente di mundu. Ma su historia, yu di un mama yòn, dje spiko aña, bandoná na edat yòn, bai biba serka wela, tin un momento un runaway, muchanan hui for e kas riba kaya, dje sin un dje seis aña. Embaraso ku aborto, violá dor su mes tionan. Un dama tur a bisa no ta bira nada, konsiderá nada. Un dia el a bai saka su tata, su tata biológiko ku a bandon'é, tata di kuné, Bo ta bai ta muher grandi. Bo no ta kiko ta. Tur loke a pasa ku bo no a determiná ken bo ta. Bo ta bai ta un muher tin kosnan grandi den bo. El a motiv'é, inspir'é, kere den hende ku bo ta. E dama aki a tuma esei na serio. Kuminsá buska un karera, bai skol, universidat, prepará su mes den periodismo. I awe, un di e damanan mas influente di mundu, un biyonario. Lo bo konosé di kantidat di damanan ku kosnan bai robes ku nan, pero mira ken nan ta awe. Anto si nan ta por, kiko falta abo ku bo no por? Kiko falta bo ku bo no por? Bo tambe por awe nochi. Ok, dus importante saka les bida di ora. No kede bou. Otronan por. Bo por mas ku bo ta pensa ku bo por. Siguiente punto. Tin bia ta importante pa nos saka les di kosnan ku a pasa ku nos si. Laga mi bisa asina aki. Den e bida aki, ora bida a trata bo malu, kosnan bai robes, no? Tin bia ta bon bo para ketu i puntra dikon kosnan a bai manera nan a bai. I saka les. Si bo no saka les for di bida no bo ta bolbe dal bo dede. Ta por esei mi di por ehempel, si bo no a saka les loke a pasa bo no ta kla pa un relashon nobo. Bo no ta kla pa kuminsá bek di nobo. Ke men di bo tin di saka lesnan. Kiko a pasa? Dikon loke a pasa ki a pasa? Analisá, enfrentá bo situashon realmente. Kita ta mi aporte den e kos aki? Kita tabata mi defektonan? Kita kos kisas den mi ku a pone ku mi ta kaminda mitá aki? Analisá ken bo mes ta, saka lèsnan personal. Despues ta importante, sí, importante pa bo siña pordoná. Laga mi sa bo anochi, si bo no por pordoná, bo no por kuminsá di nobo. Bo tabata sa ku falta di pordon ta tene bo mará na un hende? Bo tabata sa ken ta e hende ku ta mas víktima di falta di pordon? Esun ku no pordoná. Ora bo no pordoná den bo no, bo ta produsí veneno, adrenalina, kortisol, stòfnan ku ta duna bo strès, hasi bo malu. Dus eigenlijk ora bo no pordoná i bo ta yen di rabia, odio, vengansa, bo sa bo ta hasiendo? Asi bo ta pensa. Bo ta bebiendo e veneno ei, yamá rabia, odio, vengansa, anto eigenlijk bo ke pa e otro hende muri. Bon kechi. Bo ta ku bo bòter di veneno ta bebe? Sí. Bo ta bende bo veneno? Rabia, odio, amargura, venganza. Preokupashon, kiko mas? Frustrashon, kiko mas? Locura kico mas? Abo ta bebe? Anto eigenlijk bo ke e hende muri. Guess what? Bo sa ken ta muri? Abo. Ta bo ta muri. Ta bo ta muri. Dios importante pa bo sa di pordoná. Laga bai. Laga los. Si bo no tin por pidi Dios yuda bo. Tin bia bo pordoná asta no mira e hende ku a sibi bo komo un víktima. Pasobra si bo no mira komo un víktima bo no pordon'é, bo sa. Pa pordoná un hende no bisa bis'é, Tata, e no sa kila hasi. Mira komo un víktima e mes, pasobra e ta víktima di bèrdat. E hende ku a sibi bo e ta víktima e mes ta. I siña pordoná bo mes. Pordoná bo mes. Si m'a fai per ta hende mi ta. Si m'a fai per tin sirkun pordoná bo mes. Importante awor, dera loke a pasa. Laat mi splika esaki. Tin hende no kosnan a pasa, bo ta tende kosnan bibu kon stop di papia riba loke a pasa un poko, please. Ata bo ta yam'é zundr'é bis'é, Please! Bo bisa, bo ta mira e loko ki p'esei mor biba kuné. Anto e ta bisa su, e ta bisa, e ta, bo ta yama zundra, ta habri telefòn bisa esun nobo, bo mira e loko ki p'esei mor biba kuné. Anto bo no ta ta loko, pero den bo frustrashon bo ta hasi lokura awor. Anto nan mes a bisa, bo mira, ami bo tin hasta rason. O algun bia, stòp di gaña bo mes dera loke a pasa. Tin hende awenochi, tin damanan, ku bo sa bo bon ku loke a kapa asei a kaba. E hòmber di ku bo, Mi no ke bo mas. E yu di ku bo, Mi no ke bo mas. Esun ku tin un affair kuné di ku bo, Mi no ke bo mas. Ku tur palabra i akshon el a bisa bo, Mi no ke bo mas. Bo a mir'é, bo a tend'é, baña hopi informashon. Nos a spera ku awenochi e informashon aki lo yuda e hende ku gòlpi di bida dal duru. E hende ei ku eksperenshá un separashon, un divorsio, un relashon ku a kaba, e na ke pèrdè su trabou, e hende ei kurason kibrá, komo por lanta riba ku e por pida pida nan i sigui dilanti i alkansá éksito den e bida aki. Danki inmensamente di a skucha awenochi. Nos ta gradisido inmensamente bo atenshon i nos ta spera di otro programa ora nos kontinuá ku e serie aki Muhé Lanta Riba bo ta huntu ku nos pa sigui disfrutá di bon programa manera esaki. Bo atenshon awenochi. Danki un miyon. Chao. Shen ai pasa e fundeshi ser botá Un refineria a nase na Kòrsou. Barkunan di tur kaminda drenta sali porque waf den region semper isla resaltá. Mi tawela, mi tata, mi tio i mi ruman A labora e den ku hopi amor. Awe mi yu tin e mesun pashon, Refineria Isla ta su vishon. Famia Isla tene otro su man, tin un motibu pa nos selebrá. 30 Nos aña. ta fuerte, inteligente, madurá, nos ta kapas, nos por enfrentá, nos no tin miedu pa trabou. Isla t'ei pa hubentud. Isla t'ei pa grandinan. Isla sempre a contribuí cu nos pais. Ku kurason pa komunidat, 30 aña Refineria Isla, masha pabien! Pa bon blòki ta Heavy Mix! Awor un ta beton so bo taña na Heavy Mix, awor bo taña bon blòki tambe, e mihó blòkinan, sea blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, hòl òf masif, klaro bo tin ku bai Heavy Mix Concrete. Ei ta blòki! Bo a tende? Tur hende ke blòki, sea pa konstrukshon di kas òf pa kualke edifisio, asta esun di mas grandi, e mihó blòkinan ta na Heavy Mix Concrete. Yama ocho 88 88 81. Hasi e pedido. Solido ku bo ke di blòki i Heavy Mix Concrete ta keda na Heintje Kool. Yama, pidi blòki bai gol, paso bo sa ku ta blòki solido, blòki duru, blòki di kalidat di Heavy Mix Concrete. Nan sa bisa ku bida ta un paréntesis di e ineksistensia eterno. Nos tur ta eksperensiá diferente ruta di dolor i goso den nos bida, pero nos niun lo no keda pa semper. Pa mas ku bintisinku aña, El Consolador ta e fuente di sosten ora yega momento di yama nos ser kerinan ayó. Nos t'ei pa yuda bo ku entiero i kremashon, i bo por hasi entiero despues ku solo baha tambe.